Ta jkuxlejaltik bayel buelta ya xtal jwokoltik. Ma me xakuy te ma sch'uunej Dios te ma staik swokol. Ya sta swokol te ma ya sch'uunej te Kajwaltike. Spisiltik jich, hermanos y amigos. Mayuk ni junuk ants winik te ma x-ok' te k'alal kuxul ta balumilale. Teme buts'an k'in awa'iy a k'ajk'al ini, ya me sta yorail te ma ba buts'an k'in awa'iy, ya me xtal awokol. Pero te jo'otik, hermanos y amigos, ay smuk'ul ko'tantik. Ay yip ko'tantik te jo'otike. Ja' yu'un ta banti Segunda de Corintios, capítulo 4, versículo 8, yal te ya: Bayel bin ay jwokoltik yu'un. Bayel bin ay jwokoltik yu'un ta skuenta sch'uunel Kajwaltik y ta skuenta jkuxlejaltik. Teme mach'a sch'uunel Kajwaltike, mach'a ay ta alwanej, ta ya'iy k'ayoj. Ya me sta jlabanel, ya me sta jtse'layel, ya me sta uts'inel yu'un te bin ut'il sch'uunej te Kajwaltike. Bayel bin ay jwokoltik yu'un, xchi. Pero ma ba ya slajinbotkotik kipkotik. Ma xna'baj bin ya jpaskotik, pero ma ba ya xlaj yutsil ko'tankotik yu'un. Aunque bayel uts'inel, pero ma ba ya xpejk'aj te yip ko'tantike, pero bi yu'un. Ja' yu'un te ay Dios te jch'uunejtike, te ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. La jnopix te jo'one, hermanos y amigos, la jnopix, la kalbex hermanotik te wojey cha'jey. Te jo'one ma ba ya jpasbayix defender. Teme ay bin chopol yalbonik yu'un te ya jpas predicar ta banti redes sociales. Mayuk bin ya kal yu'un, ak'a yal. Ya jkuch' buen café, k'ixin café, k'opojuk te gente. Ak'a yil sbaik sok te mach'a nix stikunejotik ta a'tel ae. Ma jo'okotik te patronotike, ay ajwalil ku'untik, ay Kajwaltik te ja' ya skoltayotike. La ni me yal te Kajwaltike, ma me xapakik te ja'exe, jo'on me ya kabe spakol. Mía es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Ay awa'iyik, hermanos, te kalbeyex ay k'ajk'al ini, ay yorail ini. Aunque buen lek awa'tel, aunque buen toj awa'tel, aunque buen lek awo'tan, tiene que ay mach'a jtul cha'tul te ma ba lek ak'oblal yu'une. Ya jcha' kalbat chan yan vuelta. Aunque buen lek awa'tel, aunque buen lek awo'tan, fuerza me ay cha'oxtul te mero ma lek ak'oblal yu'une. Ja' yu'un tojol te kawak' smuk'ul awo'tan a te bin ya yal te ants winiketike. Ma ak'a slajinbat sch'uunel awo'tan te bin ya yal te ants winiketike. Ja' xawak' awo'tan a te bit'il Dios ya sna'bat aba. Ta banti Segunda Corintios 4, verso 9. Te Pabloe ay ta uts'inel yu'un te yak yalbel sk'op Dios te Pabloe. Ayotkotik ta uts'inel, pero ma ba pijt'esbilotkotik. Lajelotkotik, pero ma ba k'axel ya xlajotkotik. Derribados, pero no destruidos. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Bayel me vuelta ya stsalotik li' ta banti balumilal ini, ay awa'iyik ini. Ma ay yal te ants winik, estoy en victoria, estoy en victoria, lek ay. Mayuk ma lekuk, pero hay veces ma jichuk, hermanos. Jich bit'il te jun guerrae, ja' te batalla sok guerra ma me pajaluk. Ja' te guerra ja' spisil te guerrae, yan te batallae bayel batallaetik ya spas formar, o ya schapan te jun guerrae, te jun guerrae bayel batallaetik, bayel batallas. O bayel te pleitoe hasta que xu' te guerrae. Bayel vuelta ya stsalotik ta jun batalla, pero te guerrae sigue to te guerrae, hermanos y amigos. Ay tsalemon ek. Hay veces ya xpejk'aj ko'tan. Hay veces ya la ch'ojolotik ta lum ya ka'iy jbatik. Stalel me, hermanos y amigos, stalel me. Ma me xakuy te ya yal te ants winik: jo'on mayuk bin ora, mayuk bin ora, jo'on tojonix, jo'on lekonix. Ch'aban, skaj te ma xana' bin kawale. Toybail ayat. Ja' falsa humildad sbiil abi te ma smeleluk te pek'el awo'tane. Toyba ayatix. La yal te apóstol Pabloe ta banti Filipenses 3: Ma yu'unuk ya kal te ju'emix ku'une, xchi te Pabloe. Ma yu'unuk ya kal te tojonixe o te mero lekonixe. Ma'uk, xchi te Pabloe. Pero jun bin ya jpas, ya xbojon kil ta ya xk'ojon ta banti ay te slajibale. Tey yakotik ta lucha ta bael a, hermanos y amigos. Ja' yu'un te ma pejk'ajem awo'tane, ma me xjilat teye, tama me aba. Konik yan vuelta, ma me xjilat teye, najto me te beele, ya me sk'an ya sta yip awo'tan. Ilawil, hermanos y amigos, ta banti ayix ta ya'iyel ini. Ma pisil ora te mero ay sbujts' k'inal ya ka'iytike, ya xtal jun chamel, stsakat buen chamel. Ma xamel awo'tan. Sk'an Dios xlekubat. Te ma'uke ya xbat sok Kajwaltik. Mayuk bin ya jmel ko'tantik yu'un, aunque ay jwokoltik, aunque ay mel-o'tan, bayel bin ay, pero ma ba ya jmel bayel ko'tantik yu'un, como ja' smuk'ulinej ko'tantik te Diose. Te abi, te amine, te ay yip ko'tantik tey a ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Pero xbootik te yan sk'op Dios, ya kiltik te bin jalbot te Timoteo yu'un te apóstol Pablo. Ta banti Segunda de Timoteo, capítulo 1, versículo 7. Bi yu'un te mero ma xiwotike, bi yu'un te ay yip ko'tantike, aunque ay wokol, ay mel-o'tan, pero sigue teyotike, bi yu'un. Porque Dios la ya'botik espíritu. Te espíritu yu'un Dios te yich'oj te ants winiketike, ya me xchiknaj te bin ut'il ay te yich'oj espíritu te ants winiketike. Aunque ta banti Gálatas tey a te bin ut'il ay te sit te espíritue, bin ut'il xchiknaj te espíritue. Bayel te ants winiketike ma me espiritualuk. Aunque ya xbajt ta templo, aunque ya xch'ay yo'tan, ya xbuch ta lum te ants winike, ma me xakuy yu'unuk espiritualix, ma'uk. Como chikan me ta ilel te mach'a yich'oj te Espíritu Santo yu'un te Diose. Ta banti Segunda de Timoteo capítulo 1, versículo 7. Como te Dios ma ja'uk la ya'botik te espíritu yu'un xiwel. Porque Dios no nos ha dado espíritu de cobardía. Ma yu'unuk xiwelotik te espíritu ya'botik Kajwaltike, te espíritue ja' te ma xiweluk te espíritue. Ja' yu'un mayuk bin ya jxi'tik, hermanos. Jichotik bit'il te David, k'alal tal te Goliat, te mero najtil winik, yich'oj tal te slanza, sok te jabalina, sok te spuñal. Pero te David ma ba la xi'. La yal: Ja'at ya xtalat ta jtojol sok te lanza, sok te jabalina. Yan te jo'one ya xtalon ta atojol ta skuenta sbiil te Jehová de los ejércitos. En el nombre de Dios, ta skuenta sbiil Kajwaltik ya xk'ax ku'untik te wokole. Ta skuenta sbiil Kajwaltik ya me xju' ku'untik. Pero ma ba ya xiwotik, ma ba ya sujtotik ta jpatik. Aunque ay jwokoltik, aunque hay veces mayuk mero jtak'intik, pero ma ba ya xiwotik, ya jka'betik yipal te sch'uunel te Kajwaltike, ta skuenta sbiil Jesucristo ya me jtsaltik te bin ya smakotike. Bin ya smakat. Bin a te ya skomate, bin a te ka mel awo'tan yu'une, bin a te k'ux ka wa'iye. Pasa enfrentar. Bajan, albeya ta skuenta sbiil Cristo Jesús ya me xk'ax a ini, te ma ya ta chamele. Ta skuenta sbiil Cristo Jesús ya me xk'ax a chamele. Teme ay awokole ta skuenta sbiil Kajwaltik ya me xk'ax te awokole. Pero ma xamel awo'tan yu'un, porque ma me xaxi' aba sok. Porque como te Diose ma ja'uk la ya'botik te espíritu yu'un xiwel. Ja' la ya'botik te espíritu yu'un yu'el, poder, yu'un k'uxul o'tanil. Sok te ya xju' skomel jbajtik. Te Diose la ya'botik espíritu de poder, yu'el te Diose. Pero ma ja'uk te ya xmajawan te ants winiketike, ma'uk. Ja' te mach'a xmajawane, ma'yuk sk'uxul yo'tan. Mach'a x-uts'inwan, mach'a xlabanwan, ma'yuk sk'uxul yo'tan y ma ba yich'oj te espíritu yu'un Diose. Te mach'a yich'oj espíritu yu'un Dios, ma xiw. Yich'ojbe tebuk te yu'el te Kajwaltike. Te yu'el te Kajwaltike ya xkuch awu'un te labanele, ya xkuch awu'un te uts'inele. Ja' yu'un, aunque ay wokol, ya xju' awu'un. Y ta schebal te espíritu ya ya'bate yu'un sk'uxul o'tanil. Te ay sk'uxul awo'tan, ilawil hermanos, amigos. Te mach'a te ya skontrain te yane, te mach'a te ya slabanotike, te mach'a te ma lek yilate, si puro xiweletik me. Te mach'a contento ay ta skuxlejale, te sch'uunej Diose, ma ba ya skontrain, ma ba ya yuts'in yan, ma ba ya slaban te yane. Como contento ay, sch'uunej Dios, yich'ojbe te espíritu yu'un Diose, contento skuxlejal. Ja'nax ya x-uts'inwan te mach'atik xiweletike, mach'a débiletik, mach'a ma'yuk yipik, ja' mero ya x-uts'inwanik mine. Ilawil ta película. Ta película, ilawil ta películaetiki. Superman, Hombre de Acero. O yantik xan te superhéroetike, tulanik. Yu'un la xkoltaywanik. Mach'a x-uts'inwan, ja' te mach'a k'axem swokol, mach'a débil, mach'a puro ilimba sk'an. Ja' x-uts'inwanik mene te mach'a te ya xlabanwanike, mach'a stse'layotik, mach'a te ya skontrain yane, puro k'unil genteetik, ma'yuk yipik mene, teb nax sut ya ya'iyik, ya xchamikix abi. Mach'a tulanik, sch'uunejik Dios, ay sk'uxul yo'tanik stukelik, y schebal ay sk'uxul yo'tan sok te ya xju' skomel sbaik. No kilbe nax te videoe, te ay jun partido de yu'un básquetbol. Och ya'be sbaik. Och smaj sbaik ta yu'un te partido de básquetbol, te ixta yu'un te básquetbole, och ya'be sbaik. Ay awa'iyik ini, ya kak'tik jun paréntesis yu'un ka wa'iyik bit'il ay. Como hay veces yalik ta banti radio, banti awa'iyik, ay me evento cristiano, deporte cristiano, ma'yuk deporte cristiano, hermano. Ma'yuk te deporte cristianoe, ma'yuk. Ma xju' ka k'ajtan ta cristiano te básquetbole, ma xju'. Ja'nax me kalbe ini, ma me x-ilinex yu'un. Ixtajanik, pero ma xakuyik ta deporte cristiano te básquetbole, siempre k'alal ay tsaltanba, siempre ay pleito tey a. Ya jpas repetir. K'alal ay tsaltanba, siempre ay me pleito tey a, ma'yuk slamal k'inal ta banti ay tsaltanba. Y teme ay premioe, ay tsaltanba tey a y ma'yuk slamal k'inal tey a. Pero ma yu'unuk Dios. Ma xakuyik ta deporte cristiano te básquetbole, ma'yuk, ma'yuk deporte cristiano. Pero ya xbootik xan ta snopel ini. Te mach'a te sch'uunej Kajwaltike, ya xju' yu'un skomel sba. Ya skom sba, k'alal ay problema, ya stejk'an sba, ma lek bi ya k'ot spasel, ya jtejk'an jba jts'inuk, ma lek ini. Ya sna' spasel te bin leke sok te bin ma lekuke, pero ya skom sba, ya sna' stsajtayel te bin aye. Ilawil hermanos, amigos, te mach'a ma sna' skomel sbae, ja'nix me ya smil sba. K'alal x-ilin te antse te winike, ay winik te mero ya stsajub te x-iline. Yanek a mine. Ay yan ya sakalub te k'alal ya x-iline. Ay yan ya x-ijk'ub o ya xyaxub, ya x-ijk'ub te k'alal te ya x-iline. Ay mach'a stsajub, ay mach'a sakalub, ay mach'a ya xyaxub o ya x-ijk' ya xbajt k'alal ya x-ilin. Ja' te ja'ate, ya bal stsajubat, ya bal sakubat o ya bal x-ijk'ubat teme ilinate. Pero ay awa'y ini. K'alal ya stsajub te winike, k'alal ya sakub o ya x-ijk'alub te winike k'alal x-iline, ma sna' spas sba controlar, x-och ta utaw, ta majaw, ta bin spasel te winike. Mayuk control yu'un, mayuk ch'oj espíritu yu'un Dios. Y ja'nix yak smilbel sba, porque te mach'a x-ilin bayele ya xmoj spresión o ya xkoj spresión. Y jich ya xjilix, y teme tsakot ta azúcar, diabetes, teme tsakote ja' sbiil enfermedad crónica degenerativo. Bi xi te waye, chamel te ma xlekubix y te k'unk'un ya xlaj bael hasta que ya xcham, ja'nix la yuts'in sba ta skaj te ma sna' skomel sba, ma sna', ma xju' yu'un te skomel sba, como mayuk ch'oj espíritu yu'un Dios. Yan te jo'otik hermanos, amigos, te kich'otik espíritu yu'un Dios, ya xju' ku'untik te ya jkom jbatike, ya xju' ku'untik te ya kalbetik Dios, ja' awilojon Kajwal, ja'at ka pas mandar Kajwal. Ma xa tsak abaik, ma xa wuts'in abaik, maliyaik te sk'uxul yo'tan Diose, ja' ya skoltayotik te Kajwaltike. Ya kalbeyex ta slajibal te bin la yal te Moisés, la yalbe te israeletike. Como te israeletike yak ta beel te israeletike, pero k'otik ta banti sti'il mar, te mar Rojo, y ta spat, ta swalapatik te tal a te soldado yu'un te faraón. Ya xlajotik, ban ya xbootik. Bi yu'un Moisés te li' ya xlajotike, bi yu'un li' lajotikixi, xchi te puebloe. Jich te jo'otiki. K'alal ay problema ta jtojoltik, ay bi xtal jtojoltik, jelta mayuk, ma xchajpajix, mayuk bi xju'ix ta pasel, li' lajonixe, maliya, maliya. Ta banti Éxodo 14:14, Jehová ya spas guerra ta kuentaik y te ja'exe contento me x-ayinex. Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos. Kom abaik, tranquilo xkuxajex. Te Kajwaltike ya me spas guerra ta jtojoltik, ja' ya skoltayon te Kajwaltike, ja' yu'un contento ayon, ja' ya skoltayon te Kajwaltike, ja' yu'un contento ayon. Ayon ta chamel, pero ya xju' yu'un te Kajwaltik ya skoltayone. Ay problema, pero ya xchajpan te Kajwaltike. Teme ka wuts'inone, ila aba sok te Kajwale. Ja' ya skoltayon te Kajwale. Te jo'one contento ya xkuxajon. Te Kajwaltike la ya'bon espíritu, pero ma ba espíritu yu'un xiwel. La ya'bon espíritu yu'un te ya ay yu'ele, te sk'uxul yo'tanile, sok te ya xju' ya jkom jbae. Ma xamel awo'tanik, ma xpek'etuk awo'tanik, ma xiwex. Ayuk smuk'ul awo'tanik, ma ba jtukeltik ta balumilal. Ay Kajwaltik, y ja' ya skanantayotik spisil ora. Yan to vuelta. Dios me ha dado todo a su tiempo. La vida nada me debe. Dios ha sido bueno conmigo. Él me ha concedido la vida. Dios nunca me prometió una vida sin sufrimientos. El año tiene estaciones, así también la vida.